posachedwa pa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 19 October 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president wa bungwe limeneli limene amaliti limayimirira anthu osauka lotchedwa Malawi First, Malawi pasogolo. Ndipo bungwe limeneli ntchito yake kwenikweni ndikuyankhulira anthu kapena kuti amalawi amene alibe kuthekera kokuti akayankhula mawu awo samveka ndithu patali kapenanso alibe kuthekera kokuti atha kuyankhula ena wake ndikuwapanga consider. Ndipo Bon Kalindo amayimirira bungwe limeneli la Malawi First, ndipo lero pa 19 October Bon Kalindo wayankhula moteremu. Takhala ndipo mpondipo ndikamanena kunena kuti ziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya. Ndikufuna inu amalawi nonse komanso makamaka inu a opposition mumvesese zimenezi. Tikamanena zina zisikuti timangonena, timanena with evidence. Tikamanena kuti ziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya ndipo inu a opposition mukapitirira kugona zinthu zizakuvutani. Kodi tumalangizo ndeti kukupasani anthu osiyana-siyana okonda dziko lawo akukuuzirani mayeso inu a opposition koma mukuoneka kuti mukupitirizabe kugona. Iyi ndeti kukuthokozani kuti sopano mukuoneka ngati mwazuka, ngakhale it is a bit too late, chifukwa izizi mwaziyang'anira kwa nthawi yayitali za NRBs za Mekis mwaziyang'anira kwa nthawi yayitali. Nthawi yomwe ija munkauzidwa inu ndi Abakiri Muluzu TV, nthawi yomwe ija munkauzidwa inu ndi Ntanyiwa wali Mpopo FM, nthawi yomwe ija munkauzidwa inu ndi amadrama okudya chamba okudya kokeni Bon Kalindo winiko wamisala ujayo munkauzidwa muja mukanakhala kuti munatenga action. Lero sibwenzi pano mazi atakufikani mukhosi. Ziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya kopsya. Lero akunena kuti akufuna akayambise kulembesa cha za kaundula wa Meki anthu kuti akavote 2025 akubwerayi. Koma mukuziwa kuti madera ena padakali panopa sanalandire ma ID yawo. Mukapita ngati ku Tsholo, mukapita ngati ku Mchinji, mukapita ngati ku Mwanza, mukapita ku Phalombe, mukapita ku Nkhotakota, mukapita madera ena ngati ku Chilazulu, ku Mulanje, kumene koko Blantyre, kunsanje Chikwawa, kumene ko anthu sanalandire ma ID yawo. Pomwe tikapita ngati kunchinji ku Nkhotakota mulilongwe mu anthu analandira ma ID yawo. Koma inuyo simukutengapo action ina iliyonse. Takuuzani mu audio ya dzulo kunena kuti musamale, munayenera inu a opposition muthamange mukamang'ale ku khoti, mukatenge injunction, muyimise process up until the nitty-gritty azichita resolve. Olomwe azichita resolve ndiye kuti tikhala ndi credible elections. Minus that muyiwalireko. Izizi ndimakuuza ni nthawi ni nthawi. Komanso mutenge binoculars yanu muzumule kwambiri muone padakali panopa lilongwe ayisiya mu phase 2. Kodi chimene ayisiyira lilongwe osayamba kulembesa mukuchiziwa? Timakuuzani koma inu anthu nsimaona patali a opposition. Kaye aliko ena aphungu ena amangoyang'ana ndalama basi akaitanidwa ku misonkhano azikangolandira ma allowance. Koma kuti aime olo parliament mo olo kapena outside parliament alankhule zinthu zokuti ziwombole ziko. Oyi ndithu kutero kwakufuna aone kodi kumzuzu chigawo cha pakati anthu alembesa bwanji, amini chigawo cha kumpoto nanga kumwera anthu alembesa bwanji, nanga madera ena onse anthu alembesa bwanji, kuti lilongwe ija izakhale ngati ya district yawo yokuti azabere bwino zisankho azayipase manambala a anthu ambirimbiri. Koma izi zonsezi anthu a opposition mukungogona simuku kambapo china chilichonse. Even olo mademo amene mukuafalisa inuwa kuti tifuna tipange mademo ife aujeni a UTM a 4D komanso a DPP tikufuna tipange mademo. Mwinaso izi mungonena
chifukwa inuyo ndinu apaize kwambiri, koma mudziwe kuti m'Malawi munomo anthu akuzunzika kopsa, anthu boma ilili akulikana. Ndipo tikamanena kuti aMalawi akufa ndi njala, ena akungoona ngati tikunena za kunsanje, tikunena za kumulanje, tikunena za kutcholo, tikunena za ku Blantyre kumene kuna afana ndi chinangwa. Tikati tuziko lino lili ndi njala, tikunena ngakhale kwa Kabudula kwawo kwa Chakwera konko. Tikunena pano pa Zulo pa 18 kwayikidwa mwana amene sowanadya za ngati chinangwa, mene aferana kumachinjiri kuja kwa Kabudulanso kumene koko kwafa mwana wayikidwa Zulo. Winayo ali serious iri kuchipatala. Kodi tunjala isinasiye pena paliponse. Ndi chifukwa choti manena kuti inu asogoleri mukamapanga mapulogalamu anu muzisamala, chifukwa nkhani ya njala ali ngati matenda aezi. Matenda aezi tusaona kuti uyuyu ndi wa MCP ndisamugwire, saona kuti uyu ndi wa DPP, saona kuti uyu ndi wa Ford kapena UDF kapena chipani cha Mbewe cha Lefu. Ayi, matenda aezi ali ngati chimozimozinso njala imagwina wina aliyense. Ndipo tikayiyang'ana njala iyi ndikuyiyang'ana mafiga zimene akuyendera muno m'Malawi, akuluakulu musamanamizidwe, anthu aku Central Region akuzunzika kopsa ndi njala. Inuyo takafuseni azimayi ena anthu kapena aMalawi akufuna kwabwino amene amalima nsewu wa Mchinji kwa Kabudula. Mwafuse amene amalima nsewu wopita ku Mchinji uko malo osiyana ngati chakujeni uko ku natural resources. Mwafuse kunena kuti kodi anthu akuzunzika bwanji ku Lilongwe, anthu akukhalira kudya deya, kuli njala yopsa musalima mumudowa. Ndikumafusa kuti inu mudowa munomo sitimamva kuti kuno ndiye kuchimake kwa MCP. Mukafuse kumene koko mmene anthu akuzunzikira, mafumu akusowa zochita ndi anthu. Ili njala itavuta, koma ukamaona asogoleri akewo a MCP omene akulankhulira m'misonkhano, matama akamapanga ndi ndalama zokuba, ndalama zimene zaphwekazi simungakhulupirire. Nalandira foni kuchokera ku UK kwa mzimayi wina akutati amamuyimbira munthu wa MCP kuti can you describe situation ya njala ku Malawi ko? Tamva kuti gulu la Malawi First a 4 regions akupita kukagawa chakudya kumachinga. Ali zonama kuteko wini ko jafuna azijerapo ndalama za anthu, azilandira chimangacho iye azikadya ndi nkaza chendiyana ndi abale aja achina Philipi, achina Rose, achina Margaret kumulanje. Kuteko ku Malawi kunoko boma likupereka chimanga matumba 5 kwa wina aliyense pa household, ndipo kunoko njala kulibe. Koma tikunena pano mupite kwa Kabudula mukafufuze mukapeza kuti kumene koko kwayikidwa mwana Zulo chifukwa cha njala. Ukamakhala muntengo usamati kunja kulibe mame, ukakhala pamwamba pa njovu usamanena kuti zinthu kunja kuzili bwino. IMCP ena akulankhula motumbwa kwambiri, kulankhula monyada chifukwa cha ndalama zokuba. Lero li akunka na anena kumauza anthu akunja kuti ku Malawi kuno ati Chakwera akupereka chimanga pena paliponse. Ndipo chimangacho chitakhala kuti chikuperekedwa ndi cha Chakwera, chimangacho ndi chake. Chimangacho ndekuti chagulidwa ndi taxpayers money. aMalawi tisamapusisidwe iyayi kumanena kuti Chakwera wapanga ichi, Chakwera wapanga ichi, MCP yapanga ichi. Zimenezo ndizopusisana. Palibe boma limene limatenga ndalama zake, even khandi la DPP, kaita bwera la UDF, kaya la Ford, silingatenge ndalama zache ndikumadyesa anthu. Ndalama zimakhala za boma, taxpayers money. So wina samakunamizeni kuti Chakwera akupanga zakuti oloku kwawo kujeni kukasiyako kumene akunabwera bungwe la Give Direct. Kuli mavuto kwambiri ngakhale anthu ena kumene koko akudandaula kuti ngakhale inde kwamveka mbiri kuti anthu akumalandira ma 1 million kumeneko, koma anthu akuzunzika kopsa, kuzunzika. Kale anthu akati maboma ena ngati boma la Bakiri, boma la Joyce Banda, boma la Peter Muthalika, anthu akati akaona kuti akumuzi kunoko njala iliko akangonamizira kudwala kupita kuchipatala kuti azikalandira kumene koko chakudya. Koma lero kuchipatala koso mukapita kumpeza ulo chakudya chokulibe. Ma patient akumagona ndi njala. Kodi sono ngati patient akugona ndi njala,
amene yoyo ndiye kuti achira. Kuziyang'ananso condition ya zipatalazo, kuyang'ana condition ya chipatala, magesi kulibe. Mupite ku Chirazulu abale yanga, Chirazulu District Hospital yomwe yoenda 8 minutes uli mu Chirazulu, nayonso district imeneyi kana ikazika bwanji kaya kuchoka Mulimbi kupita ku Chirazulu District 8 minutes or 10 minutes wafika. District imafunika uziyenda ma kilometers ma meters amini ma hours usanafike kwanu. Koma pa Chirazulu ndi 8 minutes, taenda ni 8 minutes mukaone mmene chipatala cha Chirazulu chilili. Kulibeko ngakhale mafuta a generator, magesi kulibe, mankhwala kulibe, andi chipatala chimeji amene amachisegulira malemu Bingu amaona ndi mmene rate ya HIV ilili kudera limene lijalo la Chirazulu. Ndi chipatala chimozi mwa zipatala zimene zinamangidwa ndi Tiolo Hospital kuti chizithandiza anthu amene ali odwalika kwambiri madera amenewo. Koma muona kuti chipatala cha Chirazulu chimene chili ni madokotazi amphamvu kulibeko mankhwala, madokotazi oziwa ntchito yawo, kulibeko magesi, kulibeko china chilichonse. Kaye pa Salima Hospital abale, ndipo Salima Hospital ndi chipatala chomvesa chisoni kwawo tu kwa MCP ko. Mukapita ku Salima ko mukaone chipatala chose chajedwa ndi chiswe chinamangidwa nthawi ya Kamuzu. Nthawi itu ya Kamuzu, nthawi imeneyo corruption kulibe. Kamuzu tuinde mwina anali ndi nkhanza, koma nkhani zokubayibayizi kunalibeko, anthu amaopa. Koma panopa mupite ku chipatala cha Salima mukaone mmene chathera chipatala. Oti nthawi zina patient ali pa bedi, thabwa limango ogwa kuchokera kumwamba. Thabwa lili pa bedi. But you can't do anything. Chakwera sanga pange china chiyese kulamula ma ministries yake kuna kuti teni tikachite renovate chipatala cha ku Salima. Faja ena muna tikamanena izi manena kuti akungokamba za kumwera, akungokamba za kumpoto. Tapita ni mulilongwe muone mmene anthu akuomvera nyekwe. Kulilongwe kumene tu anthu akupanga matama ndi ndalamazi. Kumene anthu akugula nyumba magali moto 100, nyumba 45, kulemera kotheratu. Akapita mmizi mwawo munde kumanga ma building. Manivesa kuba kwa ndalama. Ndi boma tu ililomvesa chisoni, boma la mafia. Ndipo musayembekezere ko zabwino a Malawi, musayembekezere kuti siku linache muzaona zabwino mboma ilili. Awa ni mafia woka mafia. Palibe chabwino chimene chiti chichitike. Ukamayimvera speech yake ya Chakwera kumane kuti koma munthu uyu ndiopemphera munthu uyu. Koma ayi ndimamvera statement ya Chakwera ku Bingu Stadium usiku la mwambo wa maliro wa SKC. Mmene amalankhulira ngati ndi sentitu. Koma lero liti kamayimvera nkhani jamuona kuti iye uja akulephera kuchita Institute Commission of Inquiry. Mu speech yake mu video taitengene ya Malawi kumene muliko muigugule muimvere muone zimene amanena ya Chakwera. Mene amanena ya Chakwera amanena ngati mawa alache apanga Institute Commission of Inquiry. Koma ayi pakana lero a Malawi tili mblanki, a Malawi tangokhala. Ndipo utenga ndikupereka kwa inu amere Chilima kunena kuti if this government does not change, don't expect good things. Ngati mukufuna kubanja kwanu kuti mudzaziwe chilungamo chimene chinachitika pa siku lijala pa 10, amayi ndakuwuzani kokwanira kwambiri kunena kuti pitani mukatenge chipani. Because it's only when the government changes ndi pamene inuyo muzatani muzaziwe chilungamo. If this government does not change, don't expect anything and you must forget. Iniyo munayenera pakale panopa muvale magrovis mai. Amene amanena kuti akulu amanena kuti okufa samaopa kuora kapena kununkha. Iniyo nthawi ino mukanavala magrovis amayi mulowe muringi mmenyane nawo anthuwa, timenyane nawo limodzi ndi Amalawi akufuna bwino kuti cholinga kuti boma ili likasintha ndi pamene kuzakhale Commission of Inquiry ya genuine. Chifukwa olo tinatiti akakamizeso kuti tipange Commission of Inquiry ikhala ya fake. Nanga siyo swasi anthu awo momo ikhala ya fake. So zina zitikamapanga tizipanga moganizira sogolo, zili ngati kupanga malamulo amene pamawa adzatipinje.
inu mwaiwala inu au jina DPP tiku anthu akudandaula za NRB nthawi imeneja munkachita kupita pakana pa mendulo ma MP akumulanje awiri azibale angaine kupita kuti akamenye a NRB kwa mendulo uko kuwauza kuti apakire katundu wawo. Lero mwaliona lamulo munapanga lija layamba kukunyindani nokhatu ma MP akumulanje awiri inu abale anga inu mwaiwala kuti munanyamuka mapita pa mendulo kukamenya pamene popo aujene a NRB mwaiwala. Lero tikamapanga malamulo tizipanga malamulo kuti ngakhale ife titatuluka mboma lamulo lisazatipweteke. Ndiye tione ngati muti mupange ma demonstrations koma ndikufuna ndikuuzeni anthu awa akonzeka sakufuna kutuluka mboma. Lero mukamamuona wamkulu wa NRB akuyenda ndi president, what does it tell you? Mukamuona wamkulu wa Mekio akumapezeka m'misonkhano ya MCP, what does this tell you? Muziwe kuti chabwino kulibe. Ndipo kunali bwinonso mutankambirana kumene kukunena kuti bomali libwerere ku one party system chifukwa apa democracy kulibeko. Amalawi imene akuzunzikira sitingakhalenso ndi manyaka amene wawa. Ndipo uyuyu akanakhala munthu wanzeru akanangochita resign. Kuchita resign basi kuti Amalawi apume mpweya wina. Amalawi akuzunzika kopsha. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jazavire GTA Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Lero, 19 October 2024. Paja Pon Kalindo mwinwagi amati ndi president wantu osauka Komanso president wamenyera ufulu anthu osauka kuzera mubungwe lake lochedwa Malawi First